Halo guys, kembali lagi di channel aku Surf. Kali ini aku bakal ke Hamster Squishy. So ini tuh kayak Hamster Squishy-nya part 4 gitu ya guys. So daripada kelamaan, let's get started. Nah ini aku jalan kaki guys, kan hamsternya lumayan deket ya. Satu pitik, aduh pitiknya ngeri banget. Udah kayak apa, sigar gitu ya guys. Kita kalau sigar tuh siap untuk meladung. Wah pokoknya anak kampung nggak bilangnya kayak gitu ya. Kayaknya itu deh, soalnya ada mbak-mbaknya gitu. Yuk langsung aja, ini masa di luar gitu. Aduh sorry mbak, banyak kok tidur sih ya guys. Aduh itu banyak tidur. Aduh gimana ya, aku mau bangunin tapi nggak enak. So nggak apa-apa, kita bangun. Mbak bangun mbak. Aduh nggak bisa lagi mbak. Iya. Selamat datang di Hamster Squishy kami. Jangan dipilih-pilih, maaf kalau saya ketiduran. Saya nggak akan tidur lagi. Saya akan dipilih-pilih. Ini shopping bag-nya dan boleh dipencet. Dan ada diskon 30%. Oke mbak, siap. Nah, kita mau taruh di sini shopping bag-nya ini. Oke, pertama di sini ada marshmallow. Nih, lightingnya jelek banget sih. Nih. Oke, aku mau kan terlalu slow gitu ya, agak. Ini ada Hello Kitty di sini. Minta ini aku mau. Ini lagi masa Covid ya, jadi aku lagi pilek juga, makanya aku pakai masker. Ini ada crispy pillow, aku mau. Kayaknya stok baru. Mbak, ada stok baru nggak? Ada yang beng-beng sama yang crispy. Oh bener kan, yang beng-beng sama yang crispy. Wah, collection banget. Oke, aku mau. Kayaknya aku bakal borong deh, karena ini cuma dikit gitu stoknya. Wah, ratingnya jelek banget. Saya agak slow sih, slow banget malah. Aku jadi pengen beli. Oke, kita beli aja, mau. Ini dulu bukannya di packaging ya mbak? Iya, tapi packagingnya udah butek gitu. Oh, udah butek. Jadi ini ada si Cimi loh guys, tuh. Imut banget ya, slow banget. Wah, slow banget ini, sumpah deh. Kayak ada defectnya gitu gak sih? Ya ini kayak ada defectsnya gitu. Coba, aduh. Lightingnya jelek, mohon maaf. Belakangnya kayak gini nih. Oke, aku makannya terlalu slow. Sini ada Pikachu, aku telur Pokemon gitu. Gary aku sisain satu, kan aku nggak suka Gary, udah berkali-kali beli. Itu aja deh mbak. Kalau cuma beli berapa ya, semuanya tuh serba 5.000 mbak. Oh serba jadi saya kan diskonnya 30%, jadinya dikurangi 3.000 ya mbak ya. Sini 2.000, 4.000, 6.000, 8.000, 10.000, 12 mbak. Tunggu ya mbak. Aduh, ini yang lucu deh guys. Jatuh. Maaf ya mbak, jatuh squishy-nya. Nggak apa-apa kok. Saya ambil tutupnya dulu, tutup. Biar di jalanan nggak jatuh nanti squishy-nya. Ini mbak, sini. Totalnya 12.000. 12 mbak. Ya iyalah, sabar nih mbak. Makasih ya mbak. Iya, saya datang lagi ya. Nah gitu dulu ya guys video dari aku. Jangan lupa untuk di klik like, comment, share, and subscribe. Bye bye.